dans les ruelles sinueuses et historiques de la Médina de Fès, où chaque coin cache un secret et où les murs chuchotent des histoires anciennes, naît une histoire d'amour aussi magnifique que tragique. Samira, une jeune femme d'une beauté éclatante, est la fille d'un riche marchand de soie. Sa famille, profondément enracinée dans les traditions, veille constamment à ce qu'elle respecte les règles strictes de la société facile. Mais Samira, avec son esprit libre et son cœur indomptable, rêve d'une vie différente, loin des contraintes imposées par son statut. Hassan, de son côté, est un jeune homme simple, issu d'une famille modeste de tanneurs. Sa vie est empreinte d'une simplicité sereine, marquée par le travail artisanal et les moments de contemplation sous les étoiles scintillantes du ciel nocturne de Fès. Il rêve d'un avenir différent, quelque chose de plus grand que ce que son quotidien lui offre. Mais il n'a jamais su ce que cela pouvait être. Un soir d'été, alors que le soleil se couche sur Fès, teintant la ville de nuances d'orange et de pourpre, Hassan croise le regard de Samira dans les ruelles animées du souk. Leurs yeux se rencontrent et en un instant, tout semble s'arrêter autour d'eux. Pour Samira, c'est un moment de pure évasion, un souffle de liberté qu'elle n'avait jamais ressenti auparavant. Pour Hassan, c'est la promesse d'un amour qu'il n'aurait jamais osé espérer. Ils commencent à se voir en secret, sous le couvert de la nuit, dans les jardins cachés et les ruines oubliées de la Médina, là où seuls les murmures du vent et les bruits lointains de la ville sont témoins de leur amour grandissant. Ils se confient leurs rêves, échangent leurs espoirs et bâtissent ensemble des visions d'un avenir où ils pourraient être libres d'aimer. Mais leur amour est condamné. Le père de Samira, en apprenant cette romance interdite, est pris d'une colère noire. Pour lui, une fille de son rang ne peut s'unir à un homme de si basse condition. Dans son esprit, cet amour n'est rien de moins qu'une honte pour sa famille et une menace pour leur honneur. Décidé à mettre un terme à cette liaison, il planifie de marier Samira de force à un homme riche et influent, quelqu'un qui assurerait à la famille respect et prospérité. Samira, désespérée, tente de résister, mais elle se retrouve rapidement enfermée et surveillée de près, tandis que les préparatifs de son mariage avancent inexorablement. Hassan, refusant de se résigner à perdre l'amour de sa vie, tente tout pour la sauver. Il se tourne vers un sage mystique, un vieil homme connu pour sa connaissance des secrets anciens et des forces occultes. Ce sage, après avoir consulté les étoiles et invoqué les esprits, lui révèle une vérité effrayante. Leur amour est en effet maudit. Une malédiction ancestrale pèse sur la lignée de Samira. Et seul un sacrifice ultime pourrait peut-être la lever. Refusant de croire en de telles superstitions, Hassan décide d'agir par lui-même. La nuit précédant le mariage forcé de Samira, il parvient à s'infiltrer dans la maison de son père pour l'enlever. Ensemble, ils fuient à travers les montagnes de l'Atlas, cherchant refuge dans une région éloignée où ils pourraient en vivre leur amour sans être poursuivis. Mais la malédiction finit par les rattraper. Une violente tempête s'abat sur eux alors qu'ils traversent un col escarpé. Pris dans le chaos de la tempête, ils se retrouvent isolés et sans espoir de s'échapper. Samira, dans un dernier élan d'amour, avoue à Hassan qu'elle a toujours su que leur destin était inéluctable, mais qu'elle ne regrette rien, car chaque moment passé avec lui valait plus que toute une vie sans amour. Leurs corps sont retrouvés des jours plus tard, enlacés par un berger qui passait par là. Les habitants de Fès racontent depuis que, par certaines nuits claires, on peut voir leurs esprits errer ensemble sous les étoiles, veillant sur les amants qui osent défier le destin pour l'amour. Cette histoire est transmise de génération en génération, non pas comme une tragédie, mais comme un hommage au pouvoir éternel de l'amour, qui transcende même les malédictions et les obstacles que la société impose.